Han táimán in isise fáilte a chur té ag go bhfuil céaldachan bhí sin an scianach, glaschu agus don dé, agus ag go bhfuil dolú chéal rí barstach in dhicha do bhlín, Eilidh Lewsey. Fáilteart Eilidh go SpeakGaelic, agus mar a thuairt mé hocuch tusa idir géaltach agus galtach ach bha Gaelic riamh is an teolach nach rá. Fa sin ceart nar bha mis big bítach bha mami díirich a brainroom mount a Gaelic agus bha dad díirich a brainroom an na béarla agus sin fer an ráid díirich a tíadlach a chrúmsa agus mú bhráthar agus ha mis muintin sé fiordó chorm a bhain agus bha díirich nátarach a gin nám fa mis smuidin gná sin na tachart sa thula teolach. Agus an ráid furiste do chuid Gaelic a chumil suas. Well, le sacadíir seo bheith go mátadíh díirichar seán imimeach dí farin. Gosáirite nar a bha mise a fásuas nar bha mé ún bliana díag agus bha mé dulgu artscáil bha dúlam go bí mé dulgu Hillpark agus sé sin fer an rá artscáil Gaelic. A ruta hachar thu mé áteáil na scóil gomáiliúmach scóil Croch Jordan. Agus nuair sin thuair mami ópar an na Hillpark mar hítear agus bha mis muintin. Ha mis muintin gur sin trom lai ar gach duine clóneach. Nuair a ha de hítear nad bham a sin tíirech uamhsach so sa bha thuairs mise. Ha mé géirí a gáil go Croch Jordan agus sé sin a thuamh Gaelic sé sin a merach is mór a mise riamh. Chabhórnach a chail mise a chlufachail a bha nam cheann. Ach híliú gan an scianach a dtíis nach de híl? Ha sin ceart a sin gomach ceart so ruta hachars bha mé déirech an nóilthaid a bha mé masters a dhéanamh agus bha mé cétar son project a dhéanamh a bheith céilte í computerach go siúta mar sin agus háisi mé a gopar an na diffart hain sínse an na sléite agus thuiscut gin gur sonnach díanú cursa TV ag an tómhór. Anil is am cimar a thuir me se trónacalah a chuair bha mé ag an alma tará me se smuinte go rám chuid Gaelic mac leor agus háisi mé opar cruúi díircha dólar as go Gaelic agus díirich mo skillan a léisachach agus artachach. Fébí sin brímíon Ball-coise, lís go bhfuil mí tuig sin gur talit go mór an spórs sin. Ha sin fír bha mí riamh dí hilir Ball-coise a mis muintin háisi mé an na dhuinn dé bha carit go a hathard bha tighinn tínse go fig a bhela bha sin agus bha dulgu tóircéimen an dhuinn dé agus chaimiise go únchéim agus osachtair seo bha mise siab bliana chúis agus bha mé an na hospitality agus ha mis muinte go rá mé díiricha a furach cóiríise ar seán Aoighe agus thuair dad amach agus thuair sé haniu seo dóthachars ma hausa go bhí lenta skipal Ball-coise haniu dul lenta dhuinn sé fé me tú lenta skipéha so háisi mé dul thu ce tuá háisi sin dul go géimen an anna dhuinn dé ach le clubbíchan difriite so a mis swin gom fach go mí Rangers an sa chiad dolamach in dhuinn dé únichte nó dit mar sin agus hunnig mé Celtic agus hunnig mé Partick Thistle ach bheit fólaseach go nó éisian go maidíú Partick Thistle agus mar sin had a fantach furusta agus ha mé go mami so bha mé riamh go mami so ha mé smidin ó hócag me suasli Partick Thistle ha a bhórcuid de mo charitin as dlú a hagam sam fó Ball-coise ha díirich mar céirsnach agus lei a ha mis a chomáú go bhfuil dóchéil i tar Partick Thistle agus a Gaelic agus a tábhú plaint Gaelic ag Partick Thistle go joch. Ha mé tálachte go bhfuil Eilidh Lewsey i dheis cóbhrúm inis. Agus Eilidh ha sin ar bhí brímíon barstach agus ha dolú chéal ac thain bhí té de bhanahart inimal in dhicha do bhlín agus té a chaid inimachug na betráide is a chóraigh idir seannach agus róna Catriona ní cumarid. Ha mé se uamhas a chin forsna gurí Catriona ní cumarid mó bhamí bhí hín agus ha sin cear so mar sin ha dóchéach am lébartach in the bhlín. Agus dí se an barstach a bheith í scríbh? Ha mis muinte go rá mami a scríomh barstach a bheit díiricha tían as a chría. Le sacadéire seo bheit díiricha tían as a chría trona fiann ar a féipar. Ha ráid scríomh go tríc mu rutan arsteach nó cusparin móra nó rutig mar sin bheit díiricha scríomh mu rutan a bheit tachars na betha hé nó rutan a bheit chur dragára nó rutan uan in a bheit chur tolachas ára is ruta mar sin.
Agus mar sin rosa de chóirsteach a lí barrachd nuair a bh a géad suas. Bha agus hará caudiú chisam. Gynro, les ac ydy'r sio, fa mami fai pali fai joffaws li yn nws machnech go Black Angus, fai uafas ag hyn pali li yn nws Patrick Cainbo, ys rwyth mar sin. Meg Bateman fai bryn riesha, agus myrch mach gyfarlwyn, agus actually asgeolach uafas hyn snog ac amsa. Yr eir college, nyr fa misha Tyrach nam stopag fic, chai mam chéli i'r maired yn hogan ich. Agus lysac ydy'r sio fa mwrchw McFarlane awn, agus noch mami, agus an ocean fwy chi gynro chéli atol, agus fa ismension, o hi, Jenny mi fwy Eilidh, lysac ydy'r reini, chri mi hun yn brain drar. Lysac ydy'r sio, gofi gianam sin, ach barrachd. Sin yn barrachd, le cynch. Agus rein dy fahar dan med dy ein hyn, nach dy rein? Sin ceart ha mis cho mócho saos gyda Eilidh sawn me mwy'n sa ha Eilidh li cytrian yn gymryd. Agus se dan fig snog a hawn. Agus ha mis mynd sy'n gyrro misha haro misha siachan yn tygwys. Fa mami dirach fa iawn na bala nionach hi. Fa na mami ŵr, agus a fysac yn ŵl gyfil sy'n gyma derif dy hwnnw. Fa yn tiolwch eich gehyn an y roac, agus an y glendal, sy'n nilyn sgianach, agus harom mam rili a tug sy'n jeff a tachar, sy'n roi ffiws a tug sy'n na fa clawn an y dhuinn gianaf, ys cwra sy'n fa na gemen yn ach gacolwch, fa ys cod jiffri sy'n fwn y rwydyn y fa i heina gianaf i'r chroch an y roac ys rwydyn mar sy'n, agus a mis mynd sy'n gynnu yn teicl o'r sy'n gynnu nach bi Gaelic unum, nach bi spirit Gaelach unum ys rwydyn mar sy'n, agus a mis mynd sy'n gynnu gyfil na ferich yn ula yn brain na pys barst am sio. Good Jacob. Agus cwrdd y barrachd ystylech teir, agus y byw hen rhy barrachdach? O, fi mi siachach ha tor dan sy tiolwch a chanile unum, hanil dan unum. Bi mo vrahar, bi manti, mwrag nich gymryd cwtioch, agus ar i'r colach fra unjan y unclyn, se eisiau yn barrachd a siarad as fas y tiolwch. Ha dy gras yn o'ch o trich? Nach yw sy'n engat ach fi mi siachach a mi se styl yn barrachd a gymer simpli. A mi uafas o diol i'r barrachd ac am hyn, agus fi mi cantol gyda mami yn barrachd a siarad i'r yn tŵl, agus hanw mi dola fotrach o gli ar gymryd sy'n mi, beth gan mi yw'n sy'n. Mi ydig Eilidh haes gan cwla tu imig fachgal agus apars, sgianach is Eilidh a tyfaw y geiddi suas. Jim fer Charlotte agus Carson. Fi mi miachach ma ha mi gyfitach apars, se hasgi bo fyr. Si sy'n yn apars a Charlotte, agus ha mi cantach sy'n saliafs urin yn bimisha tach rwyd yn jiffri se ianaf, agus urin yn se cwgwnach Ciara ha. Ach, so ha gyma ffolisach gyfil fyr rwyd ys cytr mych gosa. Stil am sy'n gymor. Wel taplet Eilidh apart flach gyfa'n brin rwyd myd y feha agus cydioch mynd i hiel a haced rhy barstach. O, mwr yn taing hair i'r fi'n na monar.